to make the same remarks in Chichewa. Amainda abambo mundilole kuti ndinene kuti maulemu akhale m'malo mwake koma masana abwino kwa tonse. Lero tabweranso kuti tifotokozerere kuti ulendo wathu tikuyenda bwanji pamene tikumalizatsi akuwunikiridwa komanso ma polling stations kupita constituency tally center, district tally center mpaka kudzafika kuno. Mene mati 9 koloko mmawa tinali kuti tanyamula kuchoka kuma polling stations kupita kuma pantengo kaya ndi pakhoma cholinga ndiro kuti aliyense athe kuona kuti zotsatira za pa polling station pamenepo zayenda bwanji. Tipemphe chonde kuti musachotse results amenewa pamene tamata chifukwa choti ndizofunikira kuti wina aliyense athe kuona kuti pamenepo pozayenda motani. Chonde tisafufutenso kapena kusintha results chifukwa chokuti zikufunika zikhale mmene zinayendera pamalo pamenepo. Ndi chiyembekezo chathu kuti mamonita onse anatenga nawonso kope yawo malinga ndi mmene tinakhala tikufotokozerera komanso mmene malamulo akunenera. Ndipo ndi chiyembekezo chathunso kuti kwa iwo amene anakwanitsa anatha kujambula results amenewa mmene ifenso tinachitira. Tifotokozenso kuti katundu mmene anafika kuma constituency tally center kumeneko atamaliza kulongosola kukonza masummaries pamenepo komanso kulowetsa makina ananyamula kumapita nazo ku district tally center. Iyi ndiye kuti ndi ndondomeko yathu yachiwiri mu ndandanda wa ndondomeko zimene tili nazo kuti zotsatira zidzafike kuno ku national tally center. Ntchito idakali mkati ndipo pamene tikuyankhula pano ndiye kuti ma constituency 96 out of 229 ndi amene akwaniritsa. Komanso amene afika kale ku district tally center ndiye kuti kumene konso ntchito yayamba kuti akulongosola ma results pamenepo ndi kuwalowetsanso mu system kuti zizafike kuno. Pakadali pano makonsola atatu amaliza ntchito zawo zonse pa district tally center ndipo ali munjira kuti akubwera kuno. Pachifukwa cha chitetezo kuti tisamalire katundu athu ndi anthu athu sitifotokozera kuti ndi ati amene anyamuka koma tikutsimikizireni kuti zili motero ndipo akafika kuno muonanso akufika pokhala ulendowo akulunjika kuno. Ndondomeko yonse ya mmene ntchito ikuyendera ndi mmene tikuonetsera ndipo mukhala ndi mpata ndithu kuona tebo imene titaonetsere kuti muzitha kutsatira ndandanda mmene tikuyendera komanso tikamakhala kuti tikusuntha ndi kuti tizikhala tikupanga update tebo imene kuti tonse tiyende limodzi. Timafuna titsindike kuti commission simaulutsa ma results amene sanatsimikizirike. Pachifukwa cha chimenechi ndiye kuti ifeyo sitilengeza kuti kodi zotsatira zili pa ndi zotani kufikira pamene commission ikhale ndi mpata kuwunikira ma results amene talandire pamanja komanso ma results amene talandira kudzera makina amene kumene kunso ntchito ikuyenda ndithu tidakalandira. Tifotokozere kuti ma results apamanja akafika ndiye kuti tidzayamba kuwunikira kuyamba ndi chisankho cha president kenako cha mphungu a nyumba ya malamulo kenako cha kansala malinga ndi mmene malamulo athu alili. Tikumbutsire pa nkhani ya madandaulo amene wadakafika ndithu ndiye timafuna tikumbutse kuti pali ndondomeko yake yoti titsatire ngati tili ndi madandaulo. Chonde tikatenga madandaulo athu ndikukayika pa intaneti amene atinena kuti sanafike ku commission. Kupempha kwathu ndikuti anzathu a zipani komanso makandidati komanso mabungwe amene siaboma ngati pali vuto lililonse limene mufuna kuti commission iwunikire muli omasuka kutero koma tiyeni tigwiritse ndondomeko zokhazikika monga takhala tikufotokozera nkhani sitika pa Facebook koma tilembereni kuti ife tikhale ndi mpata
uwunikira madandaulo amenewa kuti tilongosole ngati pali pofunikira kutero. Komanso muli omasuka kutumiza email kwa ceo@mek.org.mw kuti ifeyo tiwunikire. Mukatumiza ku WhatsApp kapena mukayika pa Facebook kuti tsindike apa ndi kuti tinena kuti inuyo simunadandaule fuka dandaulolo sitinalilandire. Ndikuthokozeni nonse chifukwa chakumvetsera kwanu. Ambuye akudalitseni. Thank you so much, Honorable Chairperson. It has always been a default practice that at the end of your speech you provide for the press to ask questions. So allow me on your behalf to invite the press, if you have got any questions, to put them forward. Please mention your name and where you're coming from. Please come in. Okay, thank you. Chair. Chair, my name is Silas Piri from Story Club FM. Yesterday, CSEF, which is Civil Society Election Integrity Forum, had a press conference. They had a talk on the press conferences that other parties are conducting. Their worry was, if this continues, it's going to give pressure to the Commission. My question is the Commission working under pressure? And my second question is, I gave you a question just to give us a clarity of any complaints that you have received and how much you have solved. That time you did not give me an exact number of complaints that you have received. I would want to understand how many have you received and how many have you solved. Thank you, Chair. Madam Chair, ine dzina langa ndi Augustine Mulomole kutokera ku Mlimi Radio. Mukulongosola kwanu mmene mulengezere zosatira za chisankho chimenechi mwanena kuti muzilandira zosatira kuchokera pa makina komanso zimene zibwere kuchokera pa manja. Koma sinamve bwinobwino kuti kodi zosatirazi muzangolengeza pakamodzi kapena muzilipasa monga machisanzo mwanena kuti kukubwera galimoto zitatu kani zikhala folo koma zokera ku makhanso atatu. Timadikira kuti mwina galimoto zimenezi zikafika ndi katunduyo ndiye kuti muzibwera poyera ndikulengeza kuti katundu amene afika ku makhanso atatu aja makhanso ndi awa mayina makhanso ndi zosatira zimene zabwera kuchokera kumeneko. Koma tabulation imene tayiona mukuti ikhala live pa screen apa sikuonesa kuti kodi council imene amaliza kuwerengerayo kwabwera zosatira zachuluka bwanji. Ndiye mwina mungolongosolanso kuti kodi makhanso akamabweresa zosatira muzilengeza zikabwera zosatira zija kapena tidikira ndithu mpaka na makhanso onse azabweresa zosatira kena zangotuza pakamodzi ngati zosatira zawo sizinaoneke bwinobwino kodi zafikadi kapena ayi pakhale acknowledgement kuti zosatira zimene council atumiza inudi mwazilandira ndipo ndi mmene zilili potionesa mafigures. Zikoma kwambiri Chair. My name is Robert Chandilira from Planter Synod Radio. My question is in terms of the presiding officers. This afternoon, as reporters, we attended a press briefing where international observers gave preliminary report on how they had observed this year's elections. And then one of the areas was that the presiding officers, some of them lacked enough knowledge on how they could use election management devices. Now, as a MEC chair, what can be your comment? Thank you.
Madam Chair, my name is Deogratias Simana. I work for the Times Group. I have 2 questions. Earlier this morning, we had a press conference by international observers, and one issue that was there was the concern that was raised by, I think, the first reporter here about the press conferences that were conducted yesterday. So it is the view of the international observers that that act needs to be condemned. So I would want to find out whether the Commission, after condemning that act yesterday, went further, perhaps to engage the concerned parties so that they don't repeat that as the country awaits the results. Secondly, some embassies in the country seem to be uncomfortable. Seems there are some reports of some unrest looming. I would want to maybe understand from our security agencies, because there's that kind of concern from some embassies in the country, and some, I think, are even closing their offices, fearing for whatever, I don't know. Thank you. Ziko mwambili, Chair. Zina anga ndine Amoni Butao waku Timveni. Mwadina kuti just an extension fusubena fusa Augustine Mlomole waku Mulimi Radio. Mwadina kuti zotsala zikafika kunoko as a commission muzikhala ipansikaye ndikudziunikira kaye kutsatira zicha. Ndi mafano fusona kuti kodi ndi nthawi yake itiyo ngata commission muzikhala pansikaye kuti munike kutsatira zo. Kapena mulingo wake ndiwo mulingo wake uzikhala uchuluka bwanji kuti as a commission muzikhala pansi kuti we mudziunikira. Kaya muna mudziunikira muna khati muna chitipa council mena bwera kuno muzikhala pansi kuunika kapena muzikhala kuti muna matisi council kana kandi 5 mudziunikira kaye kena kono noti mukira kumupanga bwanji. Komanso mwina zotsatira mwina mudzi waonetsera awi mukafika mulingo wake wote adikira kenako kuti muna mukaenda matisi council kana kandi 20 muyamba kwanisa zotsatira zake. Komanso china kodi mwina pofika pauthapatsiwa lero midnight mwina mukayembekezera kulandira matisi council mwina ukwana ngati kubwera muzasiya zotsatira zawo ziko. Sorry, Chair, I think we got a good number of questions which I would request that you respond, then come and take the second round of questions. Yeah, thanks. Zikomo kwambiri Sangwani komanso mafunso onse amene abwera. Silas Piri from Story Club. The commission is not under pressure. We are working within our own pace, like nakufotokozerani. Tili ndi ndondomeko zathu zimene zimatsogozeredwa ndi malamulo, and we are working within that. Ndikhulupirira kuti ndakuyankhani. Munafunsa kuti ma complaints ndi angati. Ndikhulupirira kuti mwina dzulo mwina simunabwere chifukwa choti commission inapereka report ndi ma complaints amene afika ku commission, ndipo tinafotokoza kuti ma complaints wo analipo angati, and analipo atatu. No, come on, I beg your pardon. Yes, analipo atatu amene tena alongosola nthawi yomweyo tinapereka even zimene the resolutions that we have made and the communications that we have made. Ngati mukufuna the details, I will request you to get in touch with Sangwani to give you the particulars thereof. The complaints zidakabwera ndithu, so we are dealing with them as and when they come. When we deal with them, tizifotokoza so kuntundu wa Malawi monga mmene tinachitira dzulo. Augustine Mlomole komanso ndi Butawo mundilole kuti ndiphatikize funso lanu limodzi pokhala limalunjika pofanana. Choyamba ndicho kuti
table imene tapanga display, and that is a live document. It is showing us progress oluchoka ku polling station kudzafika kuno tikuyenda bwanji. Ndipo kufotokoza kwathu tidanena kuti commission ipanga process ma results tikalandira both physical and the electronic. Kusonyeza kuti as and when the results arrive here, ndiye kuti commission izikhala ikuunikira. The commission is continuously working. It means kuti tili pano ndithu zinthu zikamafika tizikhala tikuziunikira and process towards the determination of the results. Mafunso awiri amene abwera in terms of the presiding, in terms of the international observers and their pre-mission reports. At this moment, the Commission has received the pre-mission reports, but we have not sat down to review the same and also to even comment on the same at this moment. What we can say is, number one, the observers tinachita kuwaitana along ndi mene alili malamulo athu kuti they must come and observe the election, and it is within that framework iwo amapereka their pre-mission report. After all the processes are done, they are also going to give their reports on the election. The commission receives those and will take those under advisement when we're doing our review of the electoral cycle. So, lokuti rest is looming, allow me to defer to Major Commander General, who is here. Di fokozerere think ndayankha mafunso onse sangwani ziko. Chief of Defense Forces, would you want to address, or the IG? Thank you. Thank you very much, Chair. I would really want to take that question. In fact, as the question came, there are no issues. As we already said yesterday, we are ready. You have seen how we have gone through the process of polling and the waiting, and we are ready to tackle anything that will come. Thank you very much. Honorable Chairperson, allow us to go into the second and final round of the set of questions. So my colleagues, please come. Zikomo kwambiri Chair, ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umuntu FM. Ndimafuna nditamvetsetsa kuchoka kwa inu kuti zitakhala zoti zotsatira zosatsimikizika zina zikupita kuma tale center koma nkumasiyana. Kodi bungwe lanu lichite zotani chifukwa taonapo ndithu ku kota ward ya imene ndangoyola pang'ono koma ndi kota central kumene kuku zinapezeka zoti independent councillor anayikiridwa ma results amene akukhulupidwa kuti si yake ngakhale zosatsimikizika koma posayinira anasayiniranso ma results ena. Mwina ngati bungwe issue ngati imeneyi mungayipange handle motani? Zikomo. Madam Chair, ine ndi Leah Maligano kuchokera ku Times Group. Just a follow-up question imene anafunsa nzanga Deo pankhani yokhuzana ndi anthu andale amene mwina akubwera poyera kunjaku nkomanena zokuti apambana chisankho. Dzulo munatiuza kummawa mutafunsidwa kuti you take that issue up. So tufuna tidziwe kuti munachitapo chani since mutamva nkhani imeneyo mmamawa, and what's the status now? Funso langa lachiwiri ndimafuna tidziwe nawo kuti kodi ngati makomishonala
mukumatenganso nthawi ndi ukazungulira mwina madera oyandikira ku Lilongwe kuno kukaona zimene zikuchitika kunjako kupatulapo kulandira malipoti. Lotsatira ndi pomwepa kuti mukumatengapo nthawi kumakaona zimene zikuchitika ndikufunsira funso ili chifukwa chokuti pali zinthu zina mwina mukumatiuza mmene zikuyenereka kumachitikira muno, koma tikazungulira kunjako tikumaona kuti zina zimene zikuchitika zikumasiyana. Mwachitsanzo tinapita ku center ina tinapeza zokuti form 18 ngati ndisakulakwisa imene kumakhala ndi watermark pamwamba ija mundi amene akuonkhetsera pa constituency akumayi printer form imene ija ma results ake akumakhala printed. So we want to know kuti form imene ijayo ikuyenereka kuti ma results ake azikhala printed kapena akuyenereka kukhala recorded manually. Ngati zikuyenereka kukhala recorded manually chifukwa chani form imeneyo ma centers ena akumapanga print ma results yake. Nkhani yomaliza usolanga lomaliza ndiyo khuzana ndi ma allowances anthu amene akugwira ntchito. Dzulo munatiuza zokuti ameneka alandire iliro palandire. After fusolija tinalandira feedback kuchokera kwa anthu ambiri ogwira ntchito a polisi komanso ma presiding officers kuti ena pofika lero akuti anatumizidwa pa 12 koma mpaka na lero olondi senti kukambidwayo sanala. Izi mukuza nanga mukuchitapo chani? Vuto ndi chani makamaka? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Dyson Kamwana Umunthu FM. Ine ndi funso limodzi kuchoka ku Nkhotakota constituency kumene kunabwera ripoti kuti zotsatira zinayima kaye kuwerengera kunayima kaye dzulo chifukwa kuti presiding officer samamva bwino nthupi. So anauzidwa kuti ziyime kaye kufikira timamva kusoma ripoti kuti yapiyamba kupitirira panopa. Timafuna tinamva mwina commission kuti sipamakhala alternative kunena kuti mwina ngati presiding officer sangakwanitse kupitiriza chifukwa cha zifukwa zina mwina pamapezeka njira ina kuti zipitirire. Chachiwiri si funso koma mwina maganizo ya bifa kuchoka kasungu nanda manipoti kuti alimi ambiri amene anthu amakamaka madera ku midzi biometric verification imavuta chifukwa kuti ambiri kukhanga ndi manjamu zala zinakhwima chifukwa cha khasu. So sizimapanga detect mwina malingaliro anga kuti mwina kupita chitsogolo mwina kwalingalira kwa anthu amene kuti mwina verification ikhenjira zina osati biometric. Zikomo kwambiri. Thank you so much. Thank you so much. I think we should not reflect from the reflection of the people of Nkhotakota or Kasungu is not part of the views of the commission. Thank you. Proceed. Thank you, Madam Chair. I understand that we've got observers in the country. So during the SADC press briefing in the morning, they outlined a problem of not getting full information, or rather having communication boundaries. Now my question is, how will you tackle this problem? My second question is, I understand that manual counting may lead to discrepancies or disputes over vote tallies. In regards to this, are there any problems that NEC is anticipating during the manual vote counting? Thank you. Zikomo kwambiri. Ndine John Poka yuni kuzodi yake. Mwafotokoza kuti pamene mukulandira zotsatira simulengeza kapena simufotokozera zotsatira zili zonse zosatsimikizika kufikira zonse zitafika. Pali anthu ena akudabwa kuti mwina ndi mmene zilili pano pamene ena kubwera poyera kuti ayi tapambana chisankho mwina koyenera kuti commission izitha kufotokozerabe to keep people on track kuti zili motere kufikira pamene muzabwereso ndi zotsatira zotsimikizika kumapeto. Ndimafuna ndingomvetsetsa kuti chiganizo chimenecho chabwera
bwanji ndipo pa nkhani ya mapayment a anthu amene agwira ntchito pa nthawi yachisankho pali ena amene akudandaula kuti sanalandire ndalama kuchokera tsiku loyamba limene anthu amaponya voti. Zimene akufotokoza akuti pali blame game between the Malawi Electoral Commission and the financial institutions, mabanki amene neki makasiyako ndalama kuti zilipire anthu amenewa. Timafuna mwina tingopeza clarification from you, Chair, if you have any report on that regarding anthu amene sanalandire ndalama kufikira lero, akuti akafunsa kumeki akuwauza kuti ndalamazo zili kumabanki, akapita kumabanki akuwauza kuti ndalamazo za bounce zabwera kumeki. Zikomo kwambiri. Ndine Selina Kainja kuchokera ku Nation Publications Limited. Chair, mwayankhula kale kwambiri kuti you are not under pressure, and I have to start by saying pardon me, I'm not going to put you under pressure, but I just wanted to have an idea in terms of at the rate that you're going in terms of retrieval, when should maybe expect to have official results when you look at the retrieval rate that we are going through? Thank you. Thank you so much. Honorable Chair, you may respond to the issues raised. Thank you, Sangwani. Mr. Patrick Kachere from Omuntu. Ngati pangakhale ma discrepancies excuse me. Ngati pangakhale ma discrepancies ndi ma figures tipanga bwanji. Ntchito ya commission tikamanena kuti we are going to determine the results. It's not just endorsing ma documents kapena ma records amene talandira. The commission sits and considers and analyzes my documents also. And in terms of the law, the commission has power. Ngati paoneka kuti pali irregularity ina iliyonse, and irregularity can take any form, including discrepant figures, the commission has power to take any necessary action to correct that and its effects. Kusonyeza kuti tikalandira ma records, we are going to sit down and see kuti kodi ma zonse zili bwinobwino kapena ayi. Ngati pali voto ndiye kuti tikhonza. Komanso funso limene lero linabwera, I think nandilipeza kutsogoloko. Ma press conferences akunena kuti apambana kale. Malawi Electoral Commission sina fotokoze, it has not declared kuti amene wapambana pa chisankho ichi ndi ndani. Ndipo tipitiriza kufotokozerera kuti nonse amene munapikisana pa chisankho ichi, kaya ndi president, kaya ndi phungu wa nyumba malamulo, kaya ndi kansala, you must desist from making any utterances kuti mwapambana. In terms of what the commission is doing, we'll be updating the nation accordingly beyond the pleas that we are making. Do we have monitoring mechanisms in place? Yes. Commission is not just the commissioners who are sitting in front, including myself. We have structures in place. Kuyambira ku polling station all the way through to the district tally centers. And my structures, one of the issues is to escalate ngati kuli mavuto ena ndi ena, apart from the complaint handling mechanisms that we have, so that we can handle zimene zikuchitika. In the event that kwina kufunika kuti kupitidwenso as a reinforcement, that is kuchitikanso. In terms of our processes, ndikuona kuti pali mafunso angapo dealing with results management, but I know that we had a session where we were orienting media houses on our results management. Sangwani mwina mutabwerezanso kuti mwina ngati ena sanathe kutsatira kapena kunalibe mwina angathe kuchita nawonso kuti tonse tiyende limodzi. But to answer your question, Ms. Malekano, the form ikafika pa constituency tally center, in terms of the electronic processes, it is being scanned into the EMD.
as well as another data entry clerk entering the figures that are there. But in terms of the full spectrum of our processes, tipemphaso mwina kuti ngati kungatheke pakhale session ina yongokumbutsira kuti tiyende limodzi kuti tizitha kudziwa kuti choyenere ichi ndi choyenereka kuchita ichi kapena ayi. Funso la ma allowance labwera pawiri ndi mundilole kuti ndiyankhe limodzi. Tinafotokoza dzulo kuti we have a payment modality for wina aliyense amene amagwira ntchito za chisankho ku field. Pakadali pano sitinalandire report ina iliyonse escalated to the commission koma mene mwafotokozerera makamaka Mr. Paul John Kayuni kuti akunena kuti pali vuto ndi mabanki. That is something that the commission can easily take up because we can just go to the banks and find out. It would have been good ndipo ndiyankhule kwa amene amagwira ntchito zathu za chisankho in the different portfolios. Ngati muli ndi vuto lina lililonse regarding your payments, the most constructive way of handling this is coming to the commission through the structures that are in place and raising your grievances kuti muthandizike mwansanga. Chifukwa mukapanga escalate through other channels it is good and we thank you anzathu aku media kuti mukupanga raise. Koma mukapanga raise chonchi ndiye kuti mayina tilibe iwo amene ali affected. It would have been better if the individuals who are affected would come to the commission so that we are able to handle these expeditiously. Nonetheless, we will use the bank channel because that is the easiest in terms of the information that we have. Kunkhotakota Nkhula constituency, our presiding officer and amene ali ndi udindo oyambirira to finish the processes at their polling station. Ngati pali vuto lina that is supposed also to be escalated through our designated channels kuti tithe kufotokozera bwinobwino kuti apapa tingathe kuthandizana motani. Nkhani ya alimi ndi ma fingerprints, it's not only farmers who are affected. Alipo anthu ambiri amene for one reason or the other fingerprints mwina chala alibe, mwina chala kumene kapena for mwina ndi ntchito imene amagwira zala zinapelepeseka. If you remember nkhani tuchokera nayo ku nthawi ya registration tinafotokoza kuti ngakhale pa nthawi yakalembera iwo amene chala chawo for one reason or the other the fingerprint cannot be scanned, we had alternative mechanisms. That modality has continued even through to polling day. Kwa iwo amene for one reason or the other fingerprint